Uživaoci kulture i onih posebnih pozorišnih večeri ove noći će imati priliku na maloj sceni Dječjeg pozorišta Republike Srpske od 20 časova pratiti premijerno izvođenje predstave studentskog pozorišta Duga je noć, mlade autorke Teodore Živković. Postavka teksta Duga je noć u studentskom pozorištu upravo večeras doživljava svoju praizvedbu i ona je 58. premijera u istoriji studentskog pozorišta. Naše dragi gošći su danas doputovali iz Beograda i naravno prenijeće nam lijepu atmosferu upravo iz ove predstave koju će banjalučka publika imati priliku večeras vidjeti. Drage dame, dobro nam došli. Dobar vam dan. Nadam se da ste lijepo putovali. Jesmo. Išli smo autobusom, ona je redovna linija od 6 ujutru, da je mir i tišina, svi spavaju, tako da... Idealno za putovanje. Lepo. Evo, ja se nadam da mi nećete zamjeriti, ali sada ću pažnju usmjeriti ka zvijezdi ove večeri, ove pozorišne predstave. Teodora, ti si mlada umjetnica, izuzetno talentovana umjetnicama po pričama svih ljudi koji te znaju. Pa evo, o kakvoj predstavi se radi i zapravo koje duše i gdje se nalazi duša ovog komada? To je porodična drama sa svim porodičnim vrednostima, naravno, i izazovima sa kojima se porodice najčešće suočavaju i dala sam jednostavno da pokažem jednu stranu, lošu, pozitivnu, negativnu publici, da bi mogla da pomogne nekome ako i oni dođu u tu situaciju, da je to neka poznata drama. Pa reci, koja je situacija? Pa porodica gdje otac pater familias umire i ostavlja 3 dece koji su mladi ljudi u suštini, mlađi od 20 godina i prvi put se suočavaju sa takvom situacijom i sa majkom koja ne zna šta da radi i onda svako od njih reaguje drugačije i to sam vrlo ponosna kako sam napisala. Svako je individualan tu i svako negde predstavlja mene kako bi ja reagovala u određenoj situaciji. Teodora, ti potičeš iz jedne veoma talentovane porodice. Sada kako se nosiš sa tim? Da li tu ima nekog pritiska? Ono što je sasvim sigurno jeste da tebe ljudi, zahvaljujući tvom talentu, neće posmatrati samo kao ćerku poznate Maje Volk. Evo, mene još zanima zapravo da pošalješ poruku svim onim ljudima koji imaju neke možda kočnice u životu i koji se ne žele baviti onim stvarima da ne bi dobili neke negativne kritike. Veliki pritisak to stoji. Ljudi očekuju kad čuju da sam ja mamina ćerka, jel te, očekuju više od mene. Ja se trudim da ispoštujem to do maksimuma koliko mogu, ali ne bavim se preterano time. Znam koliko vredim, znam koliko sam talentovana, znam šta mogu da uradim i trudim se da to ispoštujem radi sebe, ne radi drugih. Ako ja mogu da dodam, pošto sam je ja pripremala za to, jer sam ja bila dete poznatih roditelja. I kad sam bila anonimna, ja sam imala problem kao ćerka Petra Volka, kao što ona ima problem što je ćerka Maje Volk. I sve ono što sam ja tad zapamtila, ja sam vrlo rano počela da prenosim deci, da znaju da ih to očekuje i kako da se izbore sa svim tim. Ali ono što je isto pozitivno kad ste dete roditelja koji su u istoj branši, oni su vam de facto dodatni profesori mimo onoga. I meni je moja mama čitala tekstove kao što ja čitam njene tekstove i tako da se prenosi ta jedna radionica koja postoji u našoj familiji već 4 generacije. Moj deda je bio glumac, moja mama glumica i pisac, moj otac pisac, ja sada Dorka, moja druga ćerka peva, sin svira gitaru, znači to je prosto naš put i moraju da znaju šta ih čeka na tom putu, tako da eto, to je... Tu smo negdje baš spremni. Da. Baš sam to htjela pitati Teodoru. Evo, ljubav prema pozorišnim daskama, prema pisanju svakako da postoje. Sada, da li je to stvar onog nečeg višeg, nečeg sa čim se rađamo, ili ipak možda genetika u pitanju? Genetika definitivno jeste. Odrastanje, odnosno okruženje i ne mora potpuno da bude samo to. Ja primjera radi volim i pozorište i film i muziku, a interesuje me recimo i inženjerstvo, informatika. Volim da budemo i u svim oblastima, tako da genetika nije baš 100% glavni faktor. A više je okruženje, znači da, ako te neko usmeri... Da, više okruženje, o čemu si
okružen, šta si... Moja mama je pisala, tata piše, ali svi pišemo različitim stilovima, tako da to je samo prosto normalno u jednoj porodici gde se piše da i deca pišu, ali niko nije uslovljavao stilove, tako da smo svi različiti. Da smo svi imali puno slobodu. Tako je. Teodora, ko je tvoj najiskreniji kritičar? Čije kritike se onako plašiš, osjećaš neko strahopoštovanje? Ko je moj? Najveći kritičar. Kritičar? Pa, mama. A mislim da ti je deda gori. Ne, nasuprotno opštem mišljenju, ne. Ti si više deda, ide sa mojim osjećanjima, neće baš da me povredi. Dobro, ja radim na tekstu sa drugim studentima, pa tako radim i sa njom. Znači, ne pravim razliku, a onda je to je ta priča. Onda sam uvek kritična, kao što sam kritična i prema studentima. Naravno. Sada ja sam tu isto, osjećam je li već blagu tremu, ipak se zna ko je Maja Volk i naravno ja ću se sada usuditi da vas pitam da li postoji nešto što vi ne znate da radite, jednostavno ne možete stići ili nešto, evo ja ću reći sada upravo našim gledaocima, evo ono što sam čula jeste da ste izuzetna žena, u što sam se evo upravo imala priliku i uvjeriti, da ste dramaturg, pisac, scenarista, muzičar, profesor, kažu fantastična majka, da li postoji to nešto što jednostavno ne znate ili ne stižete? Pa ima i to je ono što planiram da uradim u narednim decenijama. Znači da isteram moj prvi maraton u 90. godini, to mi je plan. Da naučim harfu da sviram u 95. u Stotki, kad budem imala 100 godina popiću se na Himalaje, nadam se. Mislim, moram da treniram 40 godina da bi to izvela. Naučit ću starogrčki, to još uvijek ne govorim, to sam negde u 115. Do 130. imam plan, tako da puno ja toga ne znam, ali hoću da znam i da se razvijam i onda kad sebi date prosto plan jedno po jedno, tako da ću, eto, to su jedno od delića onoga što ja ne znam. Teodora, kako se nosiš sa ovim? Teško je. Meni je sve jedno. Ja ću da se pridružim možda u nekom trenutku kad budem sama sa sobom, sa mojim željama završila, onda idem sa mamom. Evo, Maja, moramo se pitati da li ste vi, baš Teodori, najveći kritičar i kako vama zapravo izgleda? Vi ste ponosna majka. Pa znači da vam kažem, danas je veliki dan i za mene i za Doru, zato što kad sam ja bila mlada, moj otac je bio mnogo strog kritičar i imao je velike neprijatelje u svetu pozorišta. I meni su vrata svih pozorišta bila zatvorena. I ja sam uvijek bila dramski pisac, ali jednostavno nisam doživjela da mi dramski tekst bude na sceni pozorišta. Sada ga ja radim, znači ja sam na televiziji puno radila, na radiju, na drugim medijima, ali nekako pozorišta su mi zatvorena bila. I njena prva drama koja se igra u pozorištu je zapravo prosto kao da je moja drama, kažem. Ono što nisam ja doživjela, to ona sad doživljava. I velika stvar. Zaista sam presrećna. Evo, pročitala sam u jednom intervju urađenom sa vama da vam je ipak najdraži i najvažniji doktorat to što ste upravo svoju ćerku Teodoru, djevojčicu rođenu sa oštećenim sluhom, naučili ne samo da govori, kod Teodore pjeva i svira. Jeste. Pa evo, čujete, vi svi ne biste primetili uopšte, ona ima jedno od najtežih oštećenja u Beogradu i to od vakcine velikog kašlja koju je primila kao beba sa 6 meseci u onim godinama 90-im, sankcija kad se razblaživao i benzin, a ne vakcine. Ali moj rad, znači ja sam zaista s njom radila 24 sata, puno naučila i ona je dobila od sve moje dece najviše mene. Tako da je to negde dobra stvar i uvek treba gledati. Ja čak kad sam jednom pitala Doro, kada bi birala da čuješ kao drugi ili da ostaneš ovakva kakva si, šta bi izabrala? Ona rekla, pobogu mama, pa uvek tišinu, to je mnogo bolja nego vi. Tako da je ona zapravo od svoje različitosti napravila veliku premiju. Naravno, svet je okrutan i nepoznavanje materije i ljudi dolazi do raznih situacija. Ona je i u školi pretrpela mnoge stvari, u gimnaziji, odnosno u srednjoj školi i na fakultetu. Ali ja sam je pripremala, kako vam kažem, pripremala sam je, konačno rodila sam još 2 dece da ona ne bi bila sama. Tako da je, zahvaljujući njoj, ja imam veliku porodicu. Teodora, otkud tolika hrabrost? Kako? Otkud tolika hrabrost u tebi? Od mene? Jeste.
Pa, delom zbog mame što me tako vaspitala, jel te, a delom zato što sam vajde sama shvatila da treba, da jedino tako s tom hrabrošću mogu u stvari da zakoračim, da se suočam sa ljudima i da uspem kao osoba sama sa sobom i u komunikaciji sa drugim ljudima. I onda mi tu negde ta hrabrost tako pomaže u stvari, dajem sa maminim učenjima i to je to. Meni je inače Teodora sada personalni asistent, ona sada i radi za mene, tako da kažem, negde smo u porodičnom biznisu i to me jako raduje. I 4. je godina, sad završava kreativne industrije na Fakultetu za inženjerski menadžment, inače je bila student i dramaturgije. I reci za roman. Da, bio je konkurs Peo Buk izdavačke knjige za neobjavljeni autorski roman. Ja sam osvojila 2. mesto. Dobila ponudu i ugovor da mi objave roman, tako da radim na tome i da čekam da se to ostvari. Mi ćemo se tada sigurno vidjeti i pričati malo i o tom romanu. Evo, Maja, vas moram pitati, stručno mišljenje o onom što će se desiti večeras u Dječjem pozorištu? Ja nisam videla nijednu probu i zaista će biti premijera i za mene i treperim kako će to da izgleda. Tekst znam, ali također znam i da svaki tekst može da ode i na ovu i na onu stranu. U Acu imam puno poverenja, on je moj nekadašnji student i bio i na master studijama, vrlo ozbiljan momak. Tako da, ali što god da bude, ako ima emocije, bit će odlično, a ne možda ne bude emocije. Mladi su ljudi, kad god mladi ljudi rade nešto, imaju strast, imaju viziju, imaju želju i to ne možda ne bude dobro. Teodora, a kakva su očekivanja što se tiče ove večeri i naravno, da li vjerujete u banjalučku publiku? Ja sam samo srećna što će da bude moja drama večeras i uzbuđena sam. Evo, Maja, i vas moram pitati, da li su neki možda novi projekti u najavi, na čemu sada trenutno radite? Ja sam evo pre nekoliko dana uradila novi projekat Mama Afrika se zove, to je muzička predstava sa muzikom, zapravo put afričkog ritma od Mirjama Kebe, Cezarije Evore preko Kube i Brazila, ali kaže muzička je predstava, pošto nije samo muzika u pitanju ni koncert, nego to ono što mene sad zanima, muzički teatar. Pre toga je bilo Fado balet, Lisabonska priča sa kojom i dalje putujemo okolo naokolo. Promocija knjige Kotliću su u paklu, u raju nema kuvanja, koja je isto sa mojim triom i kvartetom Ženijali. Juče smo u Majdanpeku bili, ja sam noća stigla u 2 sata da bi u 6 krenula za Banja Luku, tako sam kod Cirkus Medrano sama sebi konkurencija, jer imam 3 orkestra i 4 programa, a sad naredni će da budu, znači svake 2 godine negde izbacim novu priču. Ova Mama Afrika mi je sada, ja mislim, opet korak više, znači ka nekom muzičkom teatru koji mene zanima. I predstoji nam leto, naravno da je najviše, onda mi i nastupamo. Znači od Madlenijanuma do Svilajnca, znači nema više gde idemo. Evo, u Čačku ću biti za 5 dana, pa onda idemo dalje. Tako da osvajamo polako teren, a ovo je već 3. izdanje, znači knjiga je u 3000 primjeraka već prodato za 2 meseca, što me jako raduje, jer pokazuje da postoji 3000 ljudi koje zanima zdravlje u Srbiji, a naravno sljedeći korak je Bosna, Crna Gora i da krenemo dalje, tako da eto, to je priča. Znači, uskoro ćemo se vidjeti ponovo. Apsolutno. Meni je izuzetno drago. Evo, žao mi je što nemamo više vremena da razgovaramo, meni je svakako jako ugodno razgovarati sa tako divnim damama i nadam se da ćete nam ponovo doći. Pa ja redovno predajem ovde pa dolazim, tako da i hoću da vam čestitam zapravo 2. rođendan. Hvala vam puno. Vašoj televiziji, čujem sve najbolje, naravno moji studenti tu rade, svi. Tako da mora biti najbolje. Apsolutno. Hvala vam još jednom i evo, Teodora, hoćemo za sam kraj ovog razgovora pozvati sve ljude koji su željni dobre pozorišne drame da se večeras pojave u Dječjem pozorištu Republike Srpske. Još jednom hvala vam puno na ovom jako ugodnom razgovoru i svakako, draga banjalučka publiko, večeras u 20 časova posjetite obavezno Dječje pozorište Republike Srpske.